Ku yïn Mayen Mada wo bɛ̈n, Elizabeth Abun Garaŋ, aye lueel aya, alip kadï, wek piny Kenya tënë, aba mat kë loi kënë. Ka bɔ̈ cï nɔm pɛ̈i ku loi kë loi yïn tɔ̈ tɔ̈ lam Nhialic piny. Ya dhuk cï thiëëc lueel, Bänyda Yecu Kërtho, pan ma cïn lɔ luɔi, ë lɔ kɔc kɔc ke lɔ bɛ̈ɛ̈i ka diaar. Rin diäär ke tïŋ ë yic bï tɛ̈n. Wa man ku nyan kac ma ku wa yïn ral tɛ̈n, de ku rin bäny dït dït ka la la, ku jɔl a tɔ̈ dït tɔ̈ ku paam cïn apɛi. Kɛn mada, nyan nu wek aya, acï 5000 Kenyan shilling ayï daal lɔ thïn, ku rin Nhialic bï raan lec ke. Awiëc ku kaam yen ku nyaat ye kaam tek ye pɛ̈i, arin ye kan nyuc ciɛɛk da pɛ̈i, wa nyan diäk apɛi. Ë ku cï we nyiɛɛi kaam kën ku ŋɛk bï, ku buk riɛl ke rin yen kë looi, ku yen kën bï wok tɛ̈n. Ë cïn raan ben röl tuɔɔc nhial duööric ku jɔl a piɔ̈n. Ë cïn raan ben röl tuɔɔc nhial ku Bänyda Yecu Kërtho, ku rut bɛ̈n yak amääth ku kaam kën ku bɛ̈n kaam kɔc kɔ̈k, ke rɛ̈n piny rin jɔl thiëŋ yic, man ku ayak thiëŋ yic, arɛ̈n tɛ̈n aya, pan ë ke kɔ̈k ke kɔc ciëën, wïc ke ke bï duk thïn, arin kɔc nyɔk, acï döŋ baai, ka wïc bï dɔm thïn aya, aya wïc ku kaam kën ku nyaai aya, rin mïth ayï nïn cïn tɛ̈n pan ku wok, ku wïc ku buk yal pïïr, ku buk thiëëk rin apɛi, kaam kën ku kaam bä mata, ku ye bï dur thiëëk yic apɛi, cï buk kaam piath. Yen ayök ka lɔ wek, wek bɛ̈i ka ke ŋuɔt ke dhiëth, tak wek bok, tak duar bok, tak akuŋ akor tukuak, tak amun tuc amun, tak, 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 kaam kënë wïcku, ku buk Nhialic bï, ku buk riɛl jɔt, ku buk ke bɛ̈n thiëëk, ku kaam kënë awïcku, Mada Mary Abuŋ Athian, ku bɛ̈n ku baka, Mada Mary Abuŋ Athian, bɛ̈n ku baka, Nyibol Barakat, bɛ̈n ku backup, Francis Agany, let them go back up as we praise the name of the Lord. Aywa. Buk bɛ̈n lɛ̈k Ajɔl Kuɔl, Kuɔl Abraham. Ku lɔɔr bï jal a jɔuda. Lɔɔr la jɔu, ku akuɔc bä cï nhial. Ye wɔ lueel Nhialic acie bï buk alɛc, bï buk alɛc, bï buk alɛc. Ee lɛc ye buk Bɛ̈nydït Nhialic. Ku aye bɛ̈n buk rin Bɛ̈nydït jam nhial. Hallelujah. Yeah. Ë Nhialic cï bɛ̈n ku nɔm lääu bɛ̈n ɣɛn gam ɣok. Ë Nhialic cï bɛ̈n, ku ë la bɔ̈ ke bɛ̈n tɔŋ piny ala ɣok. Bäk ke liääp, bäk ke duɔɔl, bï ke bɛ̈n, bï ke bɛ̈n buk nyin jël të cï tëde wäär cäk kënë. Ë Nhialic acï coor bï yak lëk bï looi yic lac. Lakin ë Nhialic na nɔŋ kë cï riääk yï gup, ke kë yam en ciɛk thïn. Ë yam en cï lui lɔ wudhiin, ke bï yam yam. Ë cuɛc en cï riääk yï, ke bï cuɛc yam. Ë rok en abï ye luel thïn, ke bï rok yam. Ë na bï wɛn cï bäc, ka bɛn nyuɔl, ka bɛn nyuɔl cï, ka bɛn ka bï la lɔ. Ka bï cï nyuɔl ka bï bäc, ka la nyuɔl cï. Haleluya! Wun wɔ Yecu bɔ̈. Awek kɔc Nairobi. Cakë piŋ nɛn. Aŋiɛc cï Daniel bɛ̈n ë dhuŋ kööl cï ke piŋ nɛn. Mɔ wo, mɔ wo, raan ŋɔ̈r cï Nhialic gam. Tak ma dhuŋ kɔ̈k. Cä leec. Haleluya. An cï bä raan bɛ̈n ë jam wuɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yɛn ɛn bɔ̈ bä lɛc bɛ̈n gam nhial, cam nhial, jɔl a piny. Ku jam rin wamä kacë, ku jɔl a nyiɛɛr kacë. Ku na ya ke ya ke jam acï ke Yecu cï ke bɛ̈ɛ̈r, cï ke bɛ̈ɛ̈r ya, lakin kek aa kɔc wën cï lac ya. Nɔŋ kɔc kɔ̈k jam të la cï dhiɔp athoi yïn. Ka ye, ka rëër piny nɔm cï la ka dhiɔp athoi yïn, ka cïn Yecu Kërtho. Ka ye yï bɛ lueel Nhialic ku wek abɛ̈ɛ̈r piny, ku jɔ wek ku bä ke tueŋ, bä kën kuɔn Bɛ̈nydït bä looi. Këdï nhiaar apɛi kan ku jɔ looi tɛ̈n kënë. Amin. Aba ke ca ye nhiaar ku bä röt nyuɔɔth tënë kɔc, lakin lon dï na looi abï Nhialic bï nyuɔɔth tënë kɔc. Haleluya. Awïc bä wɛ̈n tök ëlä, Baba Wilson aliu tɛ̈n, lakin ye ku le tëde nyin tɔ̈ thïn, ku jɔl a mama Jakin tɔ̈ tɛ̈n ke ɣok, mama Tabitha tɔ̈ tɛ̈n ke ɣok, wïc bä lueel ëlä, wäthɛɛr tɔ̈ ɣɛn aɣeer ka kï Yecu Kërtho gam wa cɔl ŋic wɔ yïn, lakin Yecu acuk cɔl aŋic. Praise the Lord. Tɛ̈n bï ya kuɔ kɛ̈c, raan cɔl Bol Wak Duɔ̈r, ee yen ŋic yɛn de kɔc. Wën kuɔn cïn puɔ̈u thiaak apɛi. Ka lueel Nhialic, ŋö le Bol bä bɛ̈n ŋic ke kɔc, ku ben mɛc kek ɣɛn, cï ye cath kek ɣɛn. Röök ca cï Nhialic duk nhïïm, Bol atɔ̈ tɛ̈n, ku ya köl, ku aköl atueŋ, bɛ cɔk wën yic bɛ̈n riɛl, ku bä la tueŋ rin Yecu Kërtho, ku Bɛ̈nydït Nhialic buk kɔɔc. Yɛn cak bɛ jam ë jur apɛi, ë ya wïc bɛ lueel ë, kaam alɔ ka jäl, wek kɔc wek muk program, në yök wek riɛn cï cï piny tɛ̈n baden, cä wïc bï a bɛ̈n cɔɔl bɛ̈n la lu present, këdï cä looi, jï kït ku Nhialic cä lɛc nɔm. Ku wakcï, acie ɣɛn bï ke cuɔp kɔc yiic bï kɔc ke gam, lakin aŋiɛc akeek, haleluya. Na cɔk a yen guöt cök nɔm, ke gam ka kuën, ma ke ɣɛn bï guak kït. Ee de, Ëmɛn ë yen ëmënë, ane cööt kuɔny tënë Nhialicdiɛ̈. Kene kan kënë. Kuɔny Nhialic ke tiam, kuɔny ke wɛi ke cï. Aywa, kuɔny ka bɛ̈n ë wek röt la. Nhialic ë kuɔny, pan Kenya tɛ̈n, wek, wek kun acï bï määr, wek abï ala Junub Sudan, ku bä Kenya, ku la Junub Sudan, ku bä Kenya, wek abï cɔk apɛi, Nhialic Yecu Kërtho. Ë cie kɔc jam kööl, löŋ bï yen, abä bä bɛ̈n jam tënë kɔc, yak a tïŋ, ka cï nyuc lɔ̈ŋ bä la bä. Ee commercial. Praise the Lord. Acïn kɔc kɔ̈k, ku wo kaŋ muɔɔc arabat, ku acïn Nhialic dɛ̈t bï lɔ bɛ̈n, bï kɛɛc piny ë Nhialic ë luui bï dhël raan. An cï mama diɛ̈ cä leec tɛ̈n, cï bɛ̈n bï malaika dïït mɔk biöör, yal acïn. Amin. Ku jɔl lueel yïn, man diɛ̈ yïn yök ɛn, ka lɔ miɔu saba. Taban, an, këdiɛ̈ ka jur ɛn ë taban. Wïn ca bɛ̈n nyaai ka yak, kënë tɔŋ piny ku röök. Ka cïn kë ca looi, këdun ë ka looi ɣɔn bä kuc, ee Nhialic la bɛ̈n kaam nɔm, ee malaika dïït ku jur abɛ̈n. Mama Monica, yïn ca leec apɛi, Nhialic abï thiëëc, an cï mama määr, mama diɛ̈. Yen ë cän tïŋ aköl. Ka maar ca tïŋ guɔ̈p. Rin ë bä maar, maar ke maar apɛi. Mama Cɔŋ Anyaŋ wän bï röt cuɔt piny. Man de Macɔk. Ayï guɔ̈p apɛi de kɔc cak yïn aca wɛn wën ëbën. Wek kɔc, kɔc Nhialic. Awïc ku bɔ̈ cïn man wodhie. Ku kɔc kuan community. Ka luɔi keek anɔt ka kɔc bɛ̈n tɛ̈n ya bɔ̈. Mat ku cin, wek bɔ̈ nhiëër, ku buk kɔc ka buk ke gam bɔ̈ nhial. Rin wä paan ë ke kiin, acie raan lɔ bï kuɔny. Ku nɔn kɔc kɔ̈k awïc bï ke kaŋ lɛc nhïïm apɛi, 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 apɛi. Ku këdäŋ jäl bɛ̈ɛ̈u, abuk lïm nhïïm bä lɔ lëŋ nhom. Ku kɔc jɔ ku tui dït apiŋ yï raan nɔm käm apɛi, lëŋ cï nɔm bɔ̈. Ka nɔm cïn ya tɔ̈u yök. Yïn jɔl cïn bɔ̈. Lakin de bï me ja kaŋ jɔɔk lë wala lë wut. Bï wut ke akɔc wut diäk. Ka dun yic bɔ̈, ke akɔc röt bɔ̈. Ka ja kaŋ ke lɔŋ ka kɔŋ yic bä ku luel. Lakin wut bä kaŋ ja nhial kursi ni bä kaŋ yök yök nhial. Ku jɔl muɔɔc lë. Lakin muɔɔc bï lë ma luel. Ku wɔ ca ka tïŋ lë bï ke. Min cɔk bï lɔ tueŋ ke bä, ayan ka muɔɔc cän bä ŋeŋ de. Ayan bɔ̈ jɔ ke. Lakin ai kën kɔc Nhialic ke bɛ̈i ka cï dol. Acïn raan cï kaŋ tïŋ ka bɔ̈ ka wëu ke piny, ke ai bɛ̈i ka cï dol. Agut bɛ̈i community wën bï en acï raan thërë. Ë lë bï jäl këdäŋ jɔl ke lueel. Praise the Lord. Ke yen kääc ka ke kɔc tɔ̈. Ku bïk lɔ tueŋ, bï jëm mali bï wakɔ̈k, ka wär, ka wun cï lueel, tök acï akɔ̈k mur, ka cɔl pïïr athɛɛr, ku jël bɛ̈n bɛ̈n. Ku wak tïc ënë wëu duëër ku bɛ̈n bɛ̈n. Të cɔŋ yïn ë röt yök, ke yï cï niɔp apɛi, ku bɛ̈n wak Nhialic piŋ, abï yï cɔk bɛ̈n. Aŋiɛc en ɛn zaman de bï käŋ yï ya. Bä Jethu kën bï rɔt bɛ̈n ku ciëën. Na luel ke Bɛ̈nydït wun Bɛ̈ny, kɔc kɔc da Jethu ke tɛ̈ɛ̈u piny, ku kɔc bɛ̈n. Ka yen cï kë ben bɛ̈n, mïth Nhialic, yï wak Nhialic yak piŋ kɔc, ku lak piny ku kɔc Nhialic. Nhialic kï yï ŋuan, na lueel piny Kenya tɛ̈n, Nhialic yï lueel. Nhialic yï lueel, yak Nhialic door aköl ku wɛ̈ɛ̈r. Ku kënë, acuk bɛ̈n thäŋ ku acï lueel, acuk bɛ̈n kööl cï tiŋ cï moc bï lueel. Lakin acuk bɛ̈n kööl, ë rin ë wok kɔc Yecu Kërtho, wok abï ya bɛ̈n ku ye ku wek ŋic. Haleluya. So ka bï tääu ë nïïm ëlä, kënë aye ke bɛ̈n bɛ̈n, ka bï bɛ̈n lueel, aduɔ̈k atɛ̈ɛ̈u tueŋ kɛ̈n, ku ŋö atɛ̈ɛ̈u tueŋ, kë tɛ̈ɛ̈u tueŋ kënë ka ya tïŋ. Ë rin raan ë Nhialic thiëëc, ya piŋ wak Nhialic, ku anɔŋ kë puɔth ë Nhialic luɔi. Ka cie kë ben ë tiɛɛŋ thïn. Ke lok, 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 buk ke lɔ mɔɔc, ku kënë Nhialic bï lɔ tueŋ, ke yïn go këdu, ka yïn go bɛ̈ɛ̈r. Pan lok ye ke raan ye Muɔnyjäŋ. Akɔc ben muɔɔr cï a dɔ̈ɔ̈r, cä la bɛ̈ɛ̈r, ke la pan nhial, Muɔnyjäŋ kam bën thök, thök yɛn bɛ̈ɛ̈r. Praise the Lord. Ye cïn raan dɛ̈, ye Nhialic bɛ̈n luny ë puɔ̈u, bï raan cï guɔ bɛ̈n. Yɛn acï bï la tueŋ. Kë yic bɛ lueel, lɔŋ yen ë tɛ̈ɛ̈m ë yac kënë, acä bɛ lueel. Kë yic bɛ lueel yen ka kɔc ë ka. Acä bï riɛl, ka bï riɛl week. Të ril kek, ka bï riɛl week. Yak kɔc ë keek, ku tiëŋ ë ya nɔm kɔc wën Nhialic kɔ̈k arëët tɛ̈n, të mënë jɔt wek kï la tɔ̈ tɛ̈n. Abuna, abuna, nɛn cɔk, cɔk kɔc kaŋ rɔ̈k piɛth apath. Abun nɛn cɔk. Ku lueel, "Aleluya, aleluya," yen kï cɔɔr thok ë dui. Na cï ŋiɛc tïŋ, ku lɔ bɛ̈n, ka rɔt na cɔɔr yïn bä bɛ̈n ku jɔl wël aguɔ, bï ŋiɛc nɔm bï kac nɔm, Nhialic thiëëc man kënë bï ke jɔɔr, bï Nhialic bï ke nyaai. Lakin na man ke cie kënë wël ke bä nɔm, Nhialic thiëëc ke bä, Nhialic thiëëc ke. Haleluya. Abun nɛn cɔk, cï kɔc ye rɔ̈ɔ̈k. Yak abun ku yak kɔc ke, ku kɛ̈n piny ya kɔc rëër. Praise the Lord. Cï min ka wën Bol Akɔc ë bɛ ba lëu, a ka ye ke cïn abï la bï wok la kï ka gut. Ka pïïr de la yök, yɔ̈ɔ̈k yï de dam thïn, ka cie luɔi ke. Yen wɛ̈t kënë ka bï looi ku kɔc ke a wël bï mat. Praise the Lord. Ka wën cï ke rin kuat tɛ̈n bën, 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 bën. Tɛ̈n ee ke pïïr yï la wara ka wën ee ka wël piny thïn. Wɛ̈t juëc wek piny nɔm, wek juëc ke Nhialic, ya bɛ̈n juëc baai paan nhial, ku Nhialic ku wek. Kɔc Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Paŋ cïn apɛi, paŋ cïn apɛi, cïn mëdun cïn apɛi, wämätha, Atak Amoc, yïn cuk leec, wël path ca kek lueel, jɔl a ye cï jam nyin kɔc ke cï bɛ̈n ke kɔc Nhialic döör, ka bɔ̈ pan Junub Sudan, ee ke thiëk yic apɛidït. Duɔ̈kkë kek ë mat wei ya ke kɔc kït wak Nhialic, lɔn kɔc kɔ̈k cï e dɔm nɔm abun röt abun en e la buk nɔm. Wa cï prophecies ba lueel röt, lakin aca nhiaar ke cï en e lueel ke abun en jam. Cï lueel la kɔc Nhialic buɔɔc, kɔc Nhialic döör aka cie kuɛ̈c nïïm. Yen ku wïc bï ŋɛk jal ala luɛɛr, ku jɔl lɛ̈k kɔc ke bï thïn piööc, la ya ka kɔc kï ya ke kuɛ̈n kuɛ̈c nïïm ya, ba ke thiɛɛi ba yök. Kaam kënë ya wïc, ba mamada tɔ̈ kam kuat tɛ̈n, ba yen dï gï kaarou, rin lëŋ këde miɛt ku thïn wïc bï lueel, ku jɔl a yen aba loor tueŋ mamada, mama Agila Ɣɛɛr, ya kɔ̈k ku cïn pɛ̈i tënë, yen cï loor, rin Yecu Kërtho Bänyda. Haleluya! Ë duku miɛt, wɛ̈t miɛt, duku miɛt ya lɛc ke. Duku miɛt jɔɔk. Kën bï cök kën, raan jɔk ala kën jal. Jala mama, we can carry the research. Tabitha, nyan, jala kum. Bɛ̈n tɛ̈n, jala community. Jala bishop kan, ku cï ko wɛ̈t Nhialic. Bishop Joseph. Jɔk ala kën jal. Ku jala wamɛ̈th ë ciëk, ku jala nyan. Kɔc Nhialic lɛc. Ɛn cï thok miɛt apɛi. Ku Nhialic apiɛth ya. Yen akuɔc bän bä lɔ këdë, ë Nhialic cän thok miɛt ya luɔi yen awaar, ɛn cie waak, ɛn cä ke cak bä thïn, të cï ke kiir, aya ke kiir, miɛt ku diäk, aya jɔk yïn waak. Ke yen, kë looi tënë, ee raan cɔl Yecu Kërtho ë löŋ man. Ke raan acï thaar waar, ku acï rɛɛr kuɔ̈r, ku acï kɛ̈ɛ̈k piny ku yïn guɔ̈p, ku acï wä piny luɛɛl, ku alak ë cï rɛɛc ë kɔ̈u. Ku akï ku looi, akï ku looi, akï ku kɔɔr, ku bï jäl. Ke yen, ke ye raan ë ku lɛc nɔm, na ye ku lɛc nɔm, ke ku aa lɛɛc, cï yen nɔ̈k, cï yen kuat baba ke. Yïn abuk lɛɛc, yïn abɛ̈ny, yïn abuk kuɔ̈ɔ̈t, yïn abuk, yïn abuk waar. wä wä kuany, ye kuany, ye bɛ̈ɛ̈i. Alɛɛc ke ku wek riɛm, ku alɛɛc ke ku wek thïn. Ala kë ca lueel, ala 2019, ala yï cï duany apɛi, ku duany ë tueŋ, aca ke kueen tɛ̈n, ala kë cï Nhialic, cï ŋaany, ku cï ŋaany kɔ̈u. Ku jɔl a Nhialic, raan ë thiëc, acï lëu, acï Nhialic yen en. Ke yen en, wïc ku lɔc, ku dɔc yïn, yen ku jɔl en yïn ku yök ku yïn. And that's why I really love the problem in the day. Okay. Apath kɔ̈k abäk ya looi, Nhialic puɔth dam kɔ̈k ya. Ku na ja bɛ̈n ëbɛ̈n, kë cï yen kuan, jɔl a wän mën apath. Wakun acuk kuec. Go acï rɛɛr. Cï wun ë lok tɛ̈n, I believe kuan raan kën acï rɛɛr ke cï lɔ kën. Wek wek kɔ̈k, a wek baai. Raan bɛ̈n kën jam bɛ̈n, ke lɛc ke wek kuc. Nhialic kɔ̈k buk wun, wek a buk wun la tueŋ, ke wek kuc Nhialic, Nhialic kun bä a lɛc wun kɔ̈k. Ai, ka ba le rɛ̈ɛ̈r, wën acï jam apɛi. Wa kun yï ke, ku ye nyan ka ye lueel, ye lɔ ku dït, la ka la kɔn dït bä. Wa kɔn apɛi. Wa kun wën akɔn, wa kɔn ke ne na to wën wa la na, la ma kun yo ki de Revelation 9:3, bɛ to 4. Ee, ka la kɔn bä, kɔn bä. Ee, yen kɔn jɔt yo wa wa ka wa ka tɔ. Wa la ba we ke kini. Riɛl cï, ɛn tɔ̈ Rebecca Galaer. Anyan Awut, Western Awut. Kanitha na ye wok röt thïn, Saint Gabriel Makoni Catholic Church. Kɔc yï wok Nhialic, nyan ka, ku jɔl a Norka, jɔl a Riak, ake kɔc awa loi Nhialic. Ku jɔl a raan, na liu, ba kanitha cï la tueŋ, cï piny ka, nyan piny tɔ̈ tueŋ, cï tɔ̈ lɔ mɔ, tek. Bäm cin ku bäm thok ke lɔŋ Nhialic pïïr. Tiŋ diäk ku dït, wëu pan ë tɔ̈u kën pan ë Kenya. 15,000 Kenyan shilling. Saint Daniel Comboni Catholic Church. Wïcin cin pɔm raan pïïr ku bäm thok ke lɔŋ Nhialic pïïr. Ye dït pan Nhialic Saint Daniel Comboni Catholic Church, wɛ̈t ku wëi le Nhialic pïïr. Nhialic ë door kɔc cä ku wek bɛ̈n bï lëu thiëëc. Nhialicda, Nhialic Nyabara. Nhialic ë wok tïï. Wa wä la ka bï nhiëër kai, mɔt kɔc cin ku la la dït ka buk duɔl looi, buk mat abuk looi, nyibol bol, nyibol ma, nyibol ma da wä nhiëër, nyibol abuk bï nhiëër, nyibol jɔk kai. Bï ku looi ku la Nhialic pïïr wä la yïn ë kaŋ kënë. Yala kën tak duɔl bɔt, yɛn ë kë tïŋ Dubai man kai. Haleluya. Haleluya. Ku bɛ̈ny miɛt ku bï le ku, yala kë cï rɔt ya yï, ba kɔc Nhialic ba ke bɛ̈n tïc, ku bɛ̈ny. Nhialic bɛ̈ny dït ku le yo de kɔc kuɔt cï apɛi, ku la cï apɛi. An cï Nhialic cä leec, bä tɔ̈ piny Kenya ya kënë. Le ya bɛ̈ny dït Nhialic, cïn a jɔt cök ku Maliŋ Awut, ku kɔc ke tɔ̈ Kenya ke bɛ̈ny dït, ya ke tɔ̈ apɛi Nhialic, ku lui bɛ̈ny dït Nhialic, ku yen dït dït, man kuany Nhiëër, wän kuany Nhiëër, Nhialic Bɛ̈nydït ku wek ke, wek gam ku Nhialic, ku wïc ke piɛth ku riääk, ku Bɛ̈nydït Nhialic abï kek looi. Ka lɔ ke Nhialic la kuany, wïc, ba testimony diɛ̈, kënë de kërɛ ŋuan, ka kaŋ Nhiëër lɔ wël, na wä ke kɔc jal akï. Yen, ë nyan cï duk ku ciɛk ya, yen ë nyan bä liëëc baai ë Gänyuëc. Haleluya. Bɛ̈nydït Nhialic, cɔl cï ɣɛn cɔɔl, acɔl ɣɛn ke thiëëk yic apɛi. Yɛn kääc ɣɔn dït wën ɣɛn kï kala bä cï liëëk kala. Acï wämäth, yɛn kääc dït. Haleluya. Acï dhiëëth, yen acï dhiëëth, dhiëëth ɛn ku kääc ma. Ku jɔl a kuany apɛi. Yïn Nhialic cä kony thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Na wën cä ŋic ë, ë jɔl bɛ̈n, ku jɔl bɛ̈n jäl ma, acï kï nɔm rïïr lɔ ba. Bɛ̈n a ke mɔ̈u, ku ke wun tiɛɛt bä kën, ɣɛn ë wään bɛ jäl. Jiël ke ke ɣɔ̈k, jiël ke ɣɛn ɛn, bï yɛn bɛ liŋ awun, yök bɛ rëër thïn. Ë yök ke raan jɔl thou raan ke nɛn. Zaman kënë yic, ë jɔl raan de kɔ̈k bɛ yen ma. Yɛn ɛn jal kɔ̈k ya bɛ Nhialic ma, wïc bï röt zaman kënë akoor bɛ. Ɛn ë jal, ku acä kɔc mïth wala kɔc thiin. Wala lööny piny nhial, kënë sabab, ku cool piny ë töŋ wën. Haleluya. Nhialic cï jai ë töŋ kënë. Dɔ̈k kɔc ka këdï ë lɔ looi. Praise Jesus. Na wën cä bɛ̈n ŋic 2007, ya bɛ̈n bɛ̈n, ya la lɔ wä, ku cä bï nyan malë. Lan bɔ̈, ya la lɛ̈k piny, ya lɛ̈k kɔc bä kɔ̈k. Ya ciɛ̈r kë cï rɛɛc, ku abï wën tënë bä la cɔl röt, abï la leer, abï cuɛɛr, ye kɔc bä raan wut ke ŋic jɔ̈k. Bä la cɔl röt, ku abï la kën kɔc muɔɔk kɔc bï jɔ bɛ̈n. Lakin Nhialic Bɛ̈nydït, le dhɔ̈k jɔt cök thïn, dhɔ̈k thïn lɔ ke guaŋ. Ku bɛ̈n röt lɛ̈k thïn, në dɛ̈ ɣɛn ya döŋ adït ake, ba ɣɛn pïk kɔ̈k ba röt wïc, ɣɛn kɔc wä kɔ̈k. Aleluya. Yen a jɔt wei ba jam ŋɔ̈k. Ŋadï yen bï Nhialic lueel ëlä, loi kën piɛth cï kɔ̈k thou. Aleluya. Acï bɛ̈n jäl, ba ɣöm ke ba thiɔ̈k abaai, wala ba cï wɔ nyïïr ke kɔ̈k. Amuɔl, amuɔl kënë amuɔl cï piɔ̈th gäi tɛm wun bën, kɔc cï rac tɛm wun. Wun cï wɔ ke bën ëmën alë wai kat wala bï a tim ëmën. Ba jal tïŋ gɔ mïth, wo kɛc nhial tïŋ gɔ amuɔl ba ku yöt tïŋ cök. Wën wën, wën wën kaka, ba muɔl bï tem bï thäl bï ke aka na wɔ gɔl, na dɛ ku wɔ tïŋ, ba jal wɔ thöŋ wën tɛk ba biöök wɔ gɔl ku wën bï. Wa jal ku bï dɛ thok ke juk ya duur. Ŋa tïŋ ɛn thïn, Nhialic ye tïŋ ɛn. Haleluya. Ke bï ya cak kuany. Na ye Nhialic töŋ bï ke jal looi, zaman du ye tem, ee jal ye nuɛɛn. Ku aluel Nhialic, ɛn bï röt yen rin bï baai, ku ɛn ya baai. Ɛn cï wïc moc path, moc path, ka thiëc ke cï raan yen yic path. Aleluya, cak kuat yen, ɛn dhak kɔ̈k cak kaŋ wei. Bï raan ku luel ɛn, nyan dhïŋ cït kënë. Yïn rɔt abɛ̈i nya wala këno, wala këno. Aleluya. Yïn cä luel Nhialic Bɛ̈nydït yïn tït ɛn, ku yïn ku ba thok. Ba nhom lääu. Acï wïc ke lɛɛr rɔt yɔm thïn. Ka jɔ bɔ̈ thiëëk aa jai, ya ku yïn thiëëk, ya yïn thiëëk, ya yïn thiëëk, ya yïn thiëëk. Praise Jesus. Ku jiɛɛm ë lueel kënë, ɛn bï raan dïït Nhialic Bishop Akok Balikat. Ale jɔt, ale jɔt ba thïn, ba ba yum ba ben mɛn kanitha jai ta ye jɔt. Ye la woi, ye la ya ta, ye thiëëc ta kun mɛn lɛn ta ba. Aleluya. Bɛ̈n ke nyaai, bɛ̈n ke nyaai, bɛ̈n ke nyaai, acie wä dëŋ ë. Bɛ̈n ke dɛ, en wëër, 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 kɔn röt luk ku lok röt. Bɛ̈n ba ku lueel kï kën ken kɛn. Praise, praise Jesus. Kënë kë le nyan Bɛ̈nydït Nhialic apɛi, pɛ̈n kɛn lueel, woi yo, ŋö ba luɔi Nhialic ye, raan yen tïŋ. Jal raan cï röt kan Nhialic, cïn kënë ye tiaam. An yïn ŋa de ta, në Bɛ̈ny Nhialic, cïn Musa ye cïn röt kan Nhialic. Nhialic yïn kën ye tiam, wac bɛ̈n tënë yïn, Nhialicda kuny, wac bɛ̈n kuny. Nhialic yïn kën ye gök, wac bɛ̈n tënë yïn, Nhialicda kuny, wac bɛ̈n kuny. Kuny ka jur Nhialicda o, Nhialic o kuny, Nhialicda o. Kuny ka wïcku Nhialicda o, Nhialic o kuny, Nhialicda o. Kuny ka jur Nhialicda o, Nhialic o kuny, Nhialicda o. Kuny ka wïcku Nhialicda o, Nhialic o kuny, Nhialicda o. Nhialic yïn kën ye tiam, wac bɛ̈n tënë yïn, Nhialicda kuny, wac bɛ̈n kuny. Nhialic yïn kën ye gök, wac bɛ̈n tënë yïn, Nhialicda kuny, wac bɛ̈n kuny.